Kas pööripäeval Mölder leiab skalli ning kas tõde on kusagil olemas? Vandenõuanalüütikude suvepäevad 20. juuni Tartu kaasa raamustuju ja palju häid mõtteid. Üritame kogu perega tasuta. Head isemõtlevad Eestimaa inimesed. 20-22 juuni Vahemetsa talu Sellenurme külas Tartumaal. Vandenõuanalüütikute suvepäeval. Sündmus algus kell 3 päeval. Võtame kaasa rõõmsa tuju, palju häid mõtteid. Sündmus kogu perele tasuta. Õnnitlus uuele ilmakodanikule. Avanen su ees nüüd aken. Maailm avar, suur ja lai. Täna laevas väike kapten, tahaks ikka saada pai. Tunned rõõmu oma kisast, naeru suiselt tujulood. Imedagi tuleb lisaks, kuidas muidu piima jood. Teinud täis sa päevanormi, punnitades mõnuga. Pampers vana lendab korvi, uue saad siis rõõmuga. Vanematel lusti laialt, nende jaoks ka uus maailm. Armastus sa naudi maialt, oled noorim särasilm. Kasvad suureks, omad mured, kus sa tulnud ilmale. Korsna kaudu toonud kured, kauniks iluks silmale. Kaunist algust ja ilmavalgust. Aitäh suvepäevadel osalejatele, pererahvale, toitlustajatele, muusikutele, laadamüüjatele, abikättele, annetajatele, pikatimeister Maarjole, korvimeister Heinole. See nimekiri kestaks nüüd tegelikult veel mitu tundi, sest inimesi, kes oma kohaloluga neid päevasid rikastasid, oli palju. Aitäh ka ilmataadile, kes pani proovile meie kohanemisoskuse, pakkudes ebamugavusi. Vihma, tuult, külma. Mõnikord tulevad ka elus head ja vajalikud muutused just läbi ebamugavuste. Sündmuse eesmärk oli anda võimalus päriselt suhelda, vaadata silmast silma, kuulata ja saada kuulatud, luua kontakte. Kas või emmata, kui vastav vastastikune tunne, rääkida vabalt rasketel keerulisematel teemadel, läbi vaidluste liikuda tõele lähemale. Sel aastal oli laval läbivaks teemaks lahendused. Meid vandenõuteoreetikuid, vandenõuanalüütikuid seob suur infopagas, sest me tarbime rohkem informatsiooni kui inimene, kes ainult peavoolu meediafoonis elab. See omakorda põhjustab meis omajagu frustratsiooni, sest teame, kuidas rahvale valetatakse, meiega manipuleerida püütakse, mis sigadusi on korda saadetud ja mida planeeritakse. Põhjuseid valitsust, omavalitsusi ja nende tegelikke isandaid kiruda on palju, aga kas see muudaks olukorda, aitaks meid paremasse paika? Ei. Lahendused väljapääsud on meil endil vaja leida. Nii endas indiviididena, oma tahte jõu ja loovuse läbi ja samas omavahel jõud ühendades, vastastikku toetades. Liikuma lavale tuleb üllatusosa. Ja ausõna, see oli meil endilegi üllatus. Maarjal tuli selline mõte. Nii, palun. Kivisildnik, Sven Sildnik. Tere! Ja Kalle Grünthal, palun väga. Selline väike paneeli versioon, me ei ole seda ette valmistanud, nagu paljusid asju, mis siin on toimunud niimoodi. Et siis esiteks selline sümboolne nähtus, et on 3 esinejat ja 1 mikrofon. Moodsal ajal igal ühel on vähemalt 1, on ju. Aga meie näitame eeskuju, et me suudame jagada. Me saame hakkama 1 mikrofoniga, et me oleme selline nagu ühiskonna näide. Et me ei pruugi olla identsed inimestena ja oma aju ehituse poolest, sest me oleme ju erinevad inimesed. Väga raske on vahele rääkida. Aga ma lasin, nägite jah, ma ei tõmmanud ära eest, lasin, ehk siis ma luban rääkida teistel ka. Ja selline ekspromptpaneel, ega me ise ka ei tea, mis me siin täpselt rääkima hakkame, on ju, aga vaatame, kuidas tuleb. Minu selline alustuseks seemneks sõnum on see, et me peaks hakkama mõtlema rohkem endast kui ühiskonnast. Et me oleme üks tervik ikkagi, aga igaüks
selle ühiskonna osana peame olema tugev ise, mitte nii, et me ootame, et tuleks keegi ja räägiks, mis on lahendused, kuidas kõik see jama saab korda, et ma ise ei peaks mitte midagi mõtlema ega muretsema, küll keegi teine tuleb teeb. Nagu Peeter Proos ütleb, et Batman tuleb, päästab. Ei tule. Meie kultuuris, ma ei teagi, oodatakse Kalevipoja naasmist võib-olla, mine tea. Aga et iga inimene ise indiviidina oleks tugev, see on number 1. Ja kui need tugevad koonduvad, siis võib igasugu risudel, lõustadel, globalistidel ja nimetame kuidas tahes, võib õudsaks minna. Seda nad kardavad ja sellepärast üritatakse meid ka väga peenete võtetega omavahelises lõhestada, vastandada, vihka seda, vihka teist, homme on juba uus kampaania, keda nüüd tuleb vihata, kelle poolt, kelle vastu olla. Number 1 igasugu sellistes momentides on mitte valida poolt, sest kui sa valid poole, siis sa juba ei ole adekvaatne olukorra hindaja ja kõik need asjad ei olegi nii väga mustvalged. Tuleb säilitada kaine mõistus, kuulata oma sisetunnet, isegi kui see sisetunne ütleb midagi sellist, mille peale teised ütlevad, et loll oled või kuule see vaktsiin juba päästab sind ära, mis sa, kuidas ei tee nüüd. Et kui sisetunne ütleb, et see on jama, ei tee, siis ei tee ja kõik. Ja tegelikult me ei pea isegi väga palju õigustama oma otsuseid, sest me ise vastutame iseenda heaolu ja tervise eest. Aga ma siis siit paremalt käelt annan sõna edasi. No eks on ju väga kena mõte, et kõik võiksid koos hästi läbi saada ja Eesti elu edendada. Ütleme, et see vist tänapäeval päris nii ei käi, vähemalt siiamaani ei ole käinud. Aga see on nii olnud kunagi ammu. Enne sõda näiteks, kui Eestis oli küllalt levinud ühistegevus, olid igasugused kultuuriseltsid, olid majandusseltsid, olid ühistud ja värgid. Aga see kõik kuidagi nagu kärbus ära eelmise okupatsiooni ajal, kui olid ju ka olemas kolhoosid ja sotsialism iseenesest oli selline ka nagu ühistegevuse vorm, kus siis ühises vagunis sõideti ühisesse barakki ja võeti seal siis koos metsa maha. Kuidagi nii see käis. Aga ei, põhimõtteliselt ma arvan, et see mõte on hea ja seda mõtet on proovitud ja seda on rakendatud. Ja ma arvan, et see oli Luiga, kes kunagi kirjutas, et miks eestlasel üldse see vabadussõda nii hästi välja tuli ja hästi õnnestus on see, et meil oli laulupeo nagu traditsioon. Et inimesed olid harjunud kamba kokku ajama ja siis laulsid ja tantsisid ja nii ja naa ja siis kui noodilehte asemel anti vintpüss kätte, siis ka kõik läks nagu hästi. Et selles mõttes, ega mul ei ole laulupeo vastu ka midagi, kuigi mul nagu siuke nagu rohkem nagu rocki maitse, et see rockfestivalid on ju ka ikka palju rahvast koos ja kui selle õnnestus neid ühendada näiteks jalgpallihuligaanide sellise veidi nagu jõulisema ühistegevusega, et laulupeole kõik kokku ja siis kõigile nagu molli, et sealt ma arvan, et saaks sellise põhja laduda, kus nagu edasi minna ja globalistid, satanistid nagu laiali puistada, et mõte on hea, aga kuidas see nüüd täpselt käib, seda peamegi siin praegu mõtlema kõik koos, teeme siis selle vähemalt 3 siin siis nüüd koos selle mõtte talgu ära ja hakkame seda asja pihta. No nii, mul on kõigepealt algatuseks selle üks küsimus, hea rahvas. Öelge palun, ärge öelge, tõstke käsi palun, kes on rahul praeguse valitsuse poliitikaga. Palun tõstke käsi. Üks mees, 2 mees. Ja nüüd kõik ühiselt kallale, näidake, et me oleme üks jõud. Ma nägin praegu 2 kätt, kuigi ma olen, ütleme, palju siin rahvast on, see on ikka... Need on iroonilised käed. Iroonilised käed, okei. Kui me nüüd mängime praegu sellist olukorda, et ütleme, siin on Eesti ühiskond, siis 2 isikut andsid käega märku, et valitsuse poliitika on õige. Huvitav, miks teised pole nõus? Et see on nagu kummaline. Valitsus on ju tegelikult see, kes teeb kõik selleks, et teie kõigi elu oleks hea. Aga nagu ma näen, praegu selle minivariandi puhul see asi kuidagi niimoodi ei ole. Ja nüüd tekib küsimus, mida teha selleks, et valitsus teeks seda, mida meie tahame. Ma usun, et väga palju on ka neid inimesi, kes on avaldanud protesti selles osas, alates juba siin koroona aegadest.
ma mäletan, Riigikogu juures oli väga palju inimesi, kes käisid protesteerimas. Ja millised olid meetmed? Meetmed olid need, et kasutati koeri, politseinikke, tassiti inimesi bussidesse, politseibussidesse, otsiti alandaval viisil läbi. See oli tulemus. Muidugi koroonaaeg oli omamoodi test, millega testiti, kui kaugele siis Eesti rahvas võib minna. Ei olnud palju need, kes julgesid välja minna, aga müts maha nende ees, kes tulid. Nüüd on olukord läinud hullemaks, aga rahvas ei tule ikkagi välja. Miks ta ei tule? Ta on kaotanud lootuse, sellepärast, et see protestimine ei aita. Ja meil on saadetud ju ka peavoolumeedia vahendusel ka mitmeid klippe selle kohta, mismoodi politsei ostis endale uued veekahurid ja mismoodi siis harjutatakse siis lamemaalasse peal seda kumminuia taktikat ja nii edasi. See on kõik selleks, et hoida teid vaos. Milline on siis lahend? Nädal või paar tagasi ametiühingud korraldasid seal protestimiitingu. Ametiühingud, nii palju kui meil on olemas, on venelaste raudteelaste ametiühing on. Ma küsisin käest, et miks te ei tee midagi muud? Streiki. Me ei saa. Me ühe korra tegime, meile esitati hagi miljoni euro peale. Ja siin on ka põhjus, miks pärast ametiühingud ei taheta lasta seda asja teha. Põhjus on selles, et kui me läheme meeleavaldusele, võib meie osas kasutada kõiki vahendeid, mida jõustruktuurid omavad. Veekahurid, pisargaasid, koerad ja nii edasi, nende arsenal on lõputu. Küll, mille puhul nad on võimetud. Nad ei saa midagi teha, on üle-eestiline streik. Juba see, kui toimus, EKRE vist korraldas selle, oli Tallinnas üle-eestiline streik, autod jäeti seisma. Tallinnas oli selle tõeline kaos. Aga see kestis ainult 10 minutit. Kujutage ette, kui rahvas leiaks ühise keele ja otsustaks, et streigime nüüd aitab sellest valitsuse Eesti vaenulikust ja hävitavast poliitikast, siis ei saaks nad kasutada politseid, jõustruktuure, sest need relvad ei toimi. Minu arvates on see üks vahend ja lahend, mille kaudu on võimalik mõjutada nii valitsuse tegevust kui ka valitsuse olemasolu. Olen pikalt rääkinud. Aga see streigi pool, mina olen seda mõelnud, kui inimestele nüüd öelda, et nüüd selle aja vahemikku me kõik koos streigime, siis kui tõenäoline see on, et inimesed suudavad niimoodi rahulikult olla, et ma olen harjunud kogu aeg tegema sel ajal seda asja nüüd, et äkki peaks mingi asendustegevus olema, et me ei streigi, vaid me teeme hoopis mida? Laulev revolutsioon oli ilus asi, aga see sobis tollesse ajajärku. Muidugi, selles samalt streigil on üks väga nõrk koht. Nimelt, enamus Eesti rahvast on sidunud ennast laenudega, liisingutega. Ja mis siis saab, kui tööandja ütleb, et kui sa ei tule, siis ma lasen su lahti. Laenud jäävad maksmata, liisingud jäävad maksmata, kohtutäiturid tulevad selga nii edasi. Küsimus on ikkagi praegu ainult selles tahtmises. Loomulikult, igas sõjas on ohvrid. Aga kui me seda ei tee, siis me lihtsalt langeme veel sügavamasse mülkasse. Sa küsid seda, et mis oleks alternatiiv laulda. Laulame siis täna, kõik siin, äkki läheb paremaks. Kui võid vahele torgata, kui sa oled pangale võlgu, siis see on panga probleem. Kui pank kodu ära võtab, on see juba sinu probleem. Selleks läheb sitaks aega, sa sulad ennem ära. Ei ole. Aga võib-olla meil olekski mõistlik sellest ajahetkest endas hakata seadma neid samme, kuidas elada, mis otsuseid teha, et su siis selline abielu ei oleks pangaga, et sa ei oleks temaga nii seotud, et sul ei oleks tarvis. Kindlasti meil kõigil on variante, kuidas teha mingeid alternatiivseid valikuid, elada võib-olla natuke tagasihoidlikumalt, kuigi ma tean, et
miks mulle seda näidet tegelikult ei meeldi tuua, Eestis elab absoluutses vaesuses juba väga palju inimesi, kellele öelda, et ela tagasihoidlikumalt, see juba läheb natuke selliseks nagu mustaks asjaks. Et selles plaanis, kellel on võimalik endale veel luua sellist vabadust, et sa ei ole seotud võlaorjusega, sa võidki öelda ülemusele, et kui tuleb uus laine ja nüüd päästad maailma, kui sa enda peal lased mingeid ravimikatsetusi teha, kuigi jah, need... Sündmusest jäi märgina maha vahetult enne suvepäevasid valminud lava. Aitäh meie kuldsete kätega meestele. Olnud jääb meenutama ka fotojäädvustus, millel on kujutatud Lembitu võitlust Euroliidu vastu. Lembitu rollis peremees Rain, teda aitamas kirjanik Kroonik Maarjo, munk Marti, põlismaalast mängisin mina, võrake Kertu, Euroliidu rollis oli Siim, pildistas Peeter. Toiming, millisel puhul majandus jääb seisma. Ja see lööb kaose sisse, sellepärast, et kui toimus EKRE poolt korraldatud see 10-minutine streik, siis olid politseijõud päris paanikas, nad helistasid juhtivatele EKRE poliitikutele, et kas te ikka lasete läbi kiirabi ja politsei, tuletõrje, kui on vaja. Et see mõjus ja isegi kui seal ütleme, kõik ei protestid, osad jäid sinna sellised lõksu sellepärast, et aktiivsemad tegid selle asja ära. Aga see 10 minutit näitas juba seda, et kui haavatav on selles osas tegelikult valitsus. Miks ma rääksin ennem siin ametiühingutest? Ametiühingud on need, kes on võimelised panema paika sisuliselt ka tööandjad, kes ei hakka rakendama oma töötajate suhtes sanktsioone. See on see võti. Tööandjad ja töötajad peavad olema ühes paadis ja tegelikult on tööandjad täpselt samasuguse olukorras nagu töötajad, sest kui nende kasum tuleb ikkagi ainult sellest, kui neil on palju töötajad, nad teevad tööd. Aga mis need hävitavad meid võrdselt, on see, et maksud ja need ei ole sugugi mitte vähe. Nii et minu mõte on see, et need samad ametiühingud, kes praegu veel kardavad, aga silmas praegu raudteelaste ametiühingud, kellega ma rääkisin ise ja andsin teile mõned mõtted, mis moodi edasi minna. Ma loodan, et need seemned langevad õigele pinnasele, aga algust on vaja ikkagi teha. Ma tooksin siia sellise huvitava mõtte sisse. Ma usun, et siin kõik, kes koos on, saavad aru, et meil on 2 sugu, on mehed ja naised. Nii, keegi vastu ei vaidle. Aitäh, nüüd on edasi rääkida lihtsam. Et kui siin me jagame ka oma mõtteid, siis mida mina ise tunnen, mehed, naised on erinevad. Mehed peavadki toimetama rohkem väljapoole, naised rohkem sissepoole. Et naise maailm on kodu ja kõik see, mis puudutab seda, et meil ikkagi neid järelkasvu jätkuks ja nii edasi, see lõpuks on ikkagi suuresti naiste otsustada. Ja sellepärast ma tunnengi, et me peame tegema vahet, et me kõik ei tormaks siis pea ees kuskile sisse. Mingi, et minus oli ka see maailmaparandaja, kuidas asjad on nii ja peab midagi tegema. Ja mingi, et ma sain aru, et ma jooksen täitsa kuskile kaugusesse ära, aga minu asi, see maailm, mida mina pean haldama, looma, enda mõju sellesse panema, et see ongi see, mis on minu ümber. Minu kodu, minu lapsed, kaasa. Et see on nagu see, kuhu minul tuleb number 1 panustada. Et naised ka, kui te tarbite seda alternatiivmeediat ja sealt näete, kuidas asjad on ja midagi peaks tegema ja kuskilt hakkab kiskuma seest, siis ärge laske seda kiskumist väga endasse, sest on olemas mehed ja see on rohkem nende asi, see maailma korda tegemine. Et ma ei ütle, et lükake vastutus ära, vaid ma arvan, et need mehed, kes päriselt maailmas midagi ära teevad, ajaloolisi samme ette võtavad, geniaalsete asjade peale tulevad, neil on see tagala hoitud, kindlustatud, sest ka päris sõjalises tegevuses tagala on väga oluline, aga sellises ka nagu harmoonilises rahuseisundis, nagu peaks kodu olema, siis ka seal see tagala osa on väga-väga oluline. Ja ma arvan, et naistele, ja mitte ainult naistele, vaid ka see, et tütardele õpetada seda rolli, sest kui meil lähevad need rollid juba omavahel sassi, siis sealt edasi on juba lihtne meid ühiskonnana ära lõhkuda nii, et me oleksimegi mingis imelikus, düstoopilises justkui reaalsuses, aga see sellise, midagi ilusat selles ei ole. Selline väike mõte kaasa, et me ei üritakski kõik nüüd midagi hakata ära tegema, vaid vaadata, mis on minu roll, minu ülesanne selles kõigest, mis toimub. Ja ma ei ütle seda, et naised olge vait ja siin isegi
ma olen kuulnud sellist koledat lauset, et naise koht on rusika ja pliidi vahel ja selliseid asju, noh. Ma kujutan ette, et on neid liberaalsete vaadetega või need ei ole isegi liberaalsed, see on niisugune liberastia vorm pigem, kes kujutavad ette, et kui sa oled konservatiiv, et siis sa niimoodi suhtudki naistesse. Reaalsus on midagi muud, et kui konservatiividega suhelda, rääkida, siis seal sellist mentaliteeti ei ole. Et jah, pidasin vajalikuks seda ka ära öelda, sest inimestele meeldib lahterdada, sa oled see, siis sa oled selline, siis sa mõtled niimoodi. Ma arvan, et kui üldse mingit tervet ellu suhtumist ja maailmakäsitlust otsida, siis seda leiabki konservatiivide seast, sest see elu säilimine ongi ju see konserveerimine, säilitada, anda edasi. See ongi see, mis on tegelikult meie lootuskiir. Ja ma ei ütle siin, et kuidagi erakondlikult, et nüüd selle järgi valida, vaid ise enda tasandil valida see konservatiivne ellu suhtumine, oma valikuid teha niimoodi, et sa hoiaks, ei kahjustaks, säilitad, mõtled sammud ettepoole. Ja ma ei ütle seda, et me peame siis nagu konservid olema paigal ja niimoodi stagneeruma seal kuskil kinnises seisundis. Absoluutselt mitte. Konservatiivsus tähendab seda, et uuendused on teretulnud, aga nad peavad olema läbimõeldud, rahulikult läbimõeldud, mitte nii, et kõik, mis uus, see on ju tore ja hea ja kui ma kaasa ei tee, siis äkki keegi mõtleb, et ma olen mingi stagneerunud konservik. Selline väike mõte. Ja ma väga hästi haakun selle viimase mõttega, et kui tuleb mingi uus asi, siis see peaks nagu ilmtingimata hea olema. Kirjanikuna ma olen väga sageni märganud, et hakatakse mingisuguseid uusi asju tegema ja see on lihtsalt uus teistmoodi pask. See ei tähenda, et see on midagi paremat. Et kõik teistmoodi uued asjad ei ole head asjad. Väga sageli ja suuremas osas nad ikkagi on halvad. Ja head asjad on need, mis on vanad ja ära proovitud ja mille peale võib olla kindel. Et see on selline hüsteeriline, revolutsiooniline meelsus, nagu meil siin on saanud mingil põhjusel valdavaks, on ju täiesti ebapraktiline ja mõistuse vastane. Aga mis mind ennast nagu praeguste arengute juures nagu iseäranis nagu huvitab, on see, et me ilmselt kõik oleme sellega ühte meelt, et elu läheb raskemaks ja halvemaks, et meil on majandus on väga kehvas olukorras, ma ei tea, kas 3-4 aastat ta tiksub vaikselt allapoole ja energiahinnad on nagu tänu mingistele roheidiootidele ja kliima nagu debiilikutele nagu mõistuse vastaselt kallid ja maksud tõusevad nagu ma ei tea, kas just iga kuu, aga aastast päris mitu korda ja praegu ei ole asi veel kõige hullem, et majandusinimesed ütlevad, et nende maksude ja koormiste mõju saab olema täiesti selge, kus nad kõik on rakendatud ja nad on oma mõju juba avaldanud kuskil järgmisel jaanipäeval, ütleme aasta pärast saab siis olema see põhi käes. Ja et siis on nagu tunda, mis siin nagu käsil on, et siis on laks nagu korralik. Et aga seda jutut nagu eriti kellegile rääkida, sest ega inimene üldiselt nagu ei mõtle nagu asjade üle järgi. Talle võid igasugust asja rääkida, ta teeb ikka nii, nagu ta teeb, ta on nagu ta on ja kui ikka aktuaalne kaamera ütleb, et nii on õige, siis ongi õige ja vaielda nagu praktiliselt võimalik. See on ainuke koht, mis viib nagu selle aktuaalse kaamera sealt peast nagu kas nagu välja või natukene kõrvale lükta, on see, et elu läheb nii halvaks, et enam elada lihtsalt ei ole võimalik. Et ma ei tea, minu siuke lihtsustatud arusaam on küll selline, et inimene hakkab mõtlema asjade üle siis, kui ta enam ilma mõtlemata edasi ei saa, et kui ikka juba põleb. Et asi on nagu täiesti nagu pekkis, see aeg on nüüd lähemal, järgmine aasta siis näeme, kui halvaks ta nüüd tegelikult läheb. Paljud firmad lähevad kindlasti veel õhtule ja väga paljud inimesed kaotavad töö ja siukse usinamad siis põgenevad siit nagu rotitupud. Et jäävad ilmselt ka vähem ja kuidas nad siis siin hakkama saavad. Et kõik see on väga huvitav. Siis ta kutsus sinna, tegi nagu sellise ürituse, et kutsus sinna linnavalitsuse mingisugused kommunistid kokku. Ja siis mina nagu rääkisin, mis toimus linna peal nende haldusalas, et oli päris nagu tore kirjanduslik üritus. Et siis ikkagi kirjanikud ei olnud sellised limukad, nagu nad praegu on. Et selles mõttes, minul on nagu helged lapsepõlve mälestused ja ma tahan, et noortel ka midagi oleks vastu panna. Et Madin ikka käis väikest viisi. Aga kui vaadata nagu veel kaugemale tagasi, et Eesti on ju olnud orjastatud ikkagi, ma ei tea, mitte 700, nüüd vist juba 800 aastat ja jätkub.
ja meist on siin üle käinud, eks ole, rootslased ja taanlased ja sakslased ja venelased mitu korda ja sakslased ka mitu korda ja siin on olnud Hansavõim ja mis siin veel kõik on, orduvõim ja paavstivõim veel kohati ja piiskopid ja see on neid võime on palju ja Laigna on nad kõik ilusti üles lugenud, ma ei tea, kas need on 17 või 18 jah, tänan täpsustuse eest ja ütleme, et enamus nendest võõrvõimudest ei ole ju kukkunud tänu sellele, et eestlased võtsid hangud ja viglad ja peksid selle kuradi jama laiali kõik. Et see pask vajus ise laiali, üldiselt, siiamaani on see nagu niimoodi olnud. No, see selleks. Aga ütleme, et tulevad ja lähevad ja kui sa oled nagu joones ja sünnitad lapsi ja külvad kardula maha, vanasti oli muud asjad, naerid olid kartulite asemel, et see üleelamine on ka ikkagi selline strateegia, mis on Eestis väga nagu pikka aega väga jõuliselt nagu töötanud, et tulevad siia, ajavad mingisugust ila, teevad elu parajaks põrguks, ja siis kaovad nagu kõik teisedki. Ja ma arvan, et see läheb praegu täpselt samamoodi, et ega see lollus, see nõme satanistlik maailmakord, mida nad siin ehitavad, omad tuulikutes süstimist. Suvepäevadel oli rõõm näha perekondasid, noori inimesi. See oli rõõm nii minule kui eakamatele osalejatele, sest nad vajavad teadmist, et elu läheb edasi. Elada, mõelda ja väljendada julgevaid eestlasi kasvab peale. Suureks lootuskiireks oli ka vaatepilt lastest, kes ei viibinud nutiseadmetes, kellel polnud igav. Nad mängisid, jooksid, sõitsid jalgratastega, püüdsid kala, said omavahel sõpradeks. Osalejad igas vanuses said oma meeltele kergust pakkuda. Lauldes, tantsides, saunas käies, ujudes ja nii edasi. Seda kõike meie kauni looduse keskel. Kes kui palju neid võimalusi kasutas, oli ka ühe enda teha. Järgmised suvepäevad on juba midagi iseenesest mõistetavat, et sellist kokkusaamist on vaja, oli õhus terve sündmuse vältel ja kajastub tagasiside kommentaarides, kirjades ning kõnedes tänase päevani. Teatud mõttes oli sündmus ainukordne, kordumatu, sest video jäädvustasime vaid väikest osa toimunust. Kes olid kohal, kannavad neid elamusi ja kogemusi endaga kaasas veel kaua. Ja aitäh kuulaja, et tunned huvi vandenõuanalüütikute teema vastu. Kes leiavad mahti süveneda, mõistavad, et sildi taga on midagi palju enamat. Lootuskiirses pimedas ajas, süngetes väljavaadetes. Kerdule lisaks soovin ma öelda, et väga hea meel oli mul näha, et hoolimata vihmasest ilmast oli meid taas nii palju kokku tulnud, mis näitab, et Eestimaa inimeste ühendamine ühtseks tervikuks kannab vilja. Ma tänan Raini ja Birgitit, kes on lasknud sellel imelisel sündmusel nende koduhoovis aset leida. Samuti tänan ma kogu meie suurepärast mees- ja naiskonda, kes on sellesse üritusse juba 2 aastat tugevalt panustanud. Suured tänud kõigile! Saate lõpetab Olav Hänilane oma luuletusega. Peatse kohtumiseni! Ja on ühte isamaalist lugu ka. Ma siin lugesin ju. Äkki tuleb veel, sest seda ei saanud salvestada. Aga ma loen Nägi neid. No sobib. Oled üks kaunitar sinistel vetel, soomustes saba sul jalgade eest. Tahaksin püüda ja leida sind hetkel, oskaksin otsida lainete seest. Siidised juuksed sul hõljumas vahus, kurmavalt võluvan tunnetes pilk. Olla võid sügavais vetes sa rahus, vetlik on sädelev lainete selk. Vaatan su silmade selkivad sära, tunnetes võluvais sulan ma seest. Ei suuda silmi sul pöörata ära, olen ka ise vist sõltunud veest. Oodates hetke, mil võrku sind püüan, välja, et saaksin sind tõmmata veest, olles su embuses, rõõmus siis hüüan, tundes ka armastust südames seest. Sinised silmad ja sätenda saba, oled mul jäädavalt silmade ees. Olen ka kindel, et sind ma ei taba, ise kui välja ei tule sa veest. Ja
jaanipäevaks kõrgeks kasvab rohi. Rinnus saadik kiigub kaste hein.